Mông anai Jrai New Free, bơni, ta ƀă anih ƀă plơi, gơmơi kiăng pơtă pơtăn hăng tơlơi yit lĕ biă kơ mơnuih Dega ta ră anai lĕ hmâo iâu rai gơmơi tơña gơmơi kơ bruă, kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơnuih ƀôn sang Dega ta lĕ hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng tơlơi jing anai hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip. Yua dah ñu tơña ră anai, ñu lĕ yua dah ră anai lĕ mơnuih lu kơ bruă lu tơpul. Anŭn ñu tơña gơmơi. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang, gơmơi dŏ tơngah lian gơmơi lĕ jing tơlơi mă pơhing. Pơ lĕ kơ tơpul, tih ƀôdah tơpul anai gơmơi kăn thâo lĕ mơ̆. Yua kơ gơmơi ƀu thâo lĕ, yua dah tơpul lĕ đa ngă biă, ƀôdah bruă biă mă ih đa. Ƀôdah lĕ tơpul đa hmâo ƀôdah bruă kơnơ̆ng đaŏ. Jơnum. Anŭn, ƀu djơ̆ tơpul ôh tơlơi anŭn, anŭn lĕ kơ ƀing đaŏ Ơi Adai gơ̆. Ƀing sa Ơi Adai yơh. Tơlơi đaŏ ñu, ñu pơmĭn tơlơi đaŏ ñu anŭn yơh, tlaih lŏn čar anŭn ñu mĭn. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn brơi ih pơñen, yŏng tơ ƀôn sang kiăng tơ gơmơi ƀuh. Kiăng gơmơi thâo lĕ, hơdră, tơlơi bruă, kơđi čar anŭn lĕ, anŭn ƀu djơ̆ ôh tơlơi tơpul anai lah đaŏ mă ñu, ngă bruă kơđi čar, tơpul dih ngă kơđi čar mơ̆. Tơ ih lăng mă tơpul ƀơi. Ñu thâo pơ̆. Tơpul ƀơi thâo nao kơ wơ̆t brơi anăn ta ih anŭn. Tơpul anŭn ih, ih yap ñu hmâo tơpul. Tơdah hmâo mơ̆ tơpul pơkŏn ñu ƀu iâu anăn ih ôh. Ñu ƀu hiăp anăn ih ôh. Anŭn lĕ ƀu djơ̆ tơpul ñu mă bruă yơh ƀôn sang. Tơpul lĕ ñu ngă kơ ñu pô. Anŭn lĕ tơlơi mă pơhiăp anŭn lĕ anŭn ƀu djơ̆, pơkah met tih lui wa anai ôh. Samơ̆ abih bang bruă anŭn gơmơi pơhiăp anai ruă ruê yŏng tơ ƀôn sang khăp ing ah. Gơmơi ruă ruê lĕ anŭn pô ƀơi kiăng ană ƀôn sang ta thâo krăn. Khă đe lĕ pia thâo săng. Kơ tơlơi bruă ta ngă. Yua anŭn bruă ta ngă ră anai ih ƀuh. Lu mơnuih. 10 čô dŏ ƀơi Mi, 10 čô mơ̆ khua. 10 čô ƀu đaŏ, 10 čô mơ̆ tơpul. Yua anŭn abih bang bruă anŭn ta ruah. Yua kơ ta ruah lĕ, ta pơ mơnuih ta tơlơi hơdip ta phara phara. Anŭn yua kơ Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n, chín người mười ý. Hiư̆m pă lĕ, tơpăn čô hmâo 10 tơlơi pơmĭn. 10 tơlơi čang. Yua kơ tơpăn čô ñu hmâo chín người là chín ý, hmâo yua kơ ñu hmâo tơ anŭn. Ñu hmâo lĕ chín người mười ý dơ̆ng ta khŏm pơñen yơh, kơ bruă anŭn. Anŭn ta hơdip ta la anŭn abih bang bruă brơi ta ƀuh. Brơi kơ ta thâo yŏng tơ ƀôn sang ah. Ruă ruê kơ bruă, tơlơi ta ră anai lĕ brơi ta ƀuh pơñen. Kơ bruă. Anŭn anai kơ bruă anŭn lĕ gơmơi ƀuh. Brơi ih ruah mơ̆ ih pô. Gơmơi kăn tui ruah lĕ mơ̆. Yua kơ lĕ gơmơi kăn ruah lĕ. Gơmơi tơlơi pơhiăp ƀơi anai hmâo tơ ñu hlơi thâo djă. Ñu thâo ƀuh kơ bruă mă. Ñu thâo pơñen ƀuh bruă mă. Tơdah ñu hmư̆ gơmơi hiăp, gơmơi hmư̆ kơ anai tơbiă pơdih anŭn ñu ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng ñu lĕ gơmơi hiăp ƀlŏr gơ̆ ñu lĕ. Anŭn mơ̆n wa. Tơlơi anŭn yơh gơmơi pơtă pơtăn, tơlơi yet lĕ, met wa, khua mơduôn, plơi pla, ƀôn sang anih rơjĕ. Ră anai ih răng ih pô. Dŏ djơ̆ anai ih hmư̆. Dŏ djơ̆ anŭn, gơmơi kăn lĕ mơ̆ ih anăm hmư̆ ôh, hmâo. Ih khŏm hmư̆ abih bang. Tơlơi pơhing Đảng Cộng sản ih hmư̆ mơ̆. Tơlơi pơhing Dega ta ih hmư̆ mơ̆, tơlơi pơhing Mi ih hmư̆ mơ̆, tơlơi pơhing Trung Quốc ih hmư̆, hmư̆ abih bang ih lŏn la, yua ih hơdip lŏn la ih khŏm hmư̆ abih bang. Samơ̆ tơm tơlơi ih hmư̆ anŭn lĕ dŏ djơ̆ anŭn ih ruah mă ih djă mă gơ̆. Ƀơi anŭn djơ̆ quyền lợi ih anŭn, anŭn pô djơ̆ anăn ih anŭn, ih hmư̆ yơh. Pơ bruă anŭn tơlơi pơhing dih mơ̆ ñu hmâo pô anăn ih, ñu pô nước Mi dih, pô kơ Trung Quốc dih, pô kơ pô dih anŭn. Ñu tŭ yua mơ̆, ñu ƀu yua ôh. Ƀu yua kơ ih, ih hmư̆ tui anŭn mơsĕ ih či kiaŏ băk. Ƀu čim băk lah, hlơi hyu dlê tlô čư čan ta anŭn ih thâo, čim băk. Čim băk ƀu đuaĭ pơr pral ôh met wa. Ih mĭn ñu ruă ih lĕ, ƀu ôh. Ñu pơr mơ̆ng anai ñu dŏ tơ anŭn, ih kiaŏ tơ anŭn ñu nao pơdih, kiaŏ tơ anŭn, ƀu brư̆ anŭn yơh. Lăng ih kiaŏ hrơi kăn hmâo mă mơ̆ ñu. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp mơnuih ta lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip. Tơ thâo răng, kơ abih bang bruă anai. Yua dah lu wơ̆t. Gơmơi kơ dŏ tơngah lan anai lĕ gơmơi mă lu tơlơi pơhing djăp tring, djăp plơi anŭn ƀôn sang. Gơmơi ƀu djơ̆ lĕ, kơ gơmơi mă tơlơi pơhing pô dih, gơmơi tŭ đăt mơ̆ ôh, gơmơi mă tơlơi pơhing anŭn lĕ anŭn. Tơm hră mơar gơmơi hmâo. Anŭn mơ̆ tơdah gơmơi brơi rup kơ lĕ đa hmâo mơ̆n, gơmơi tơdah rup đa hmâo. Yua hmâo kơ hmâo lĕ pô kơ ơ mơ̆, mơ̆ng Việt Nam dih, mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng Mi hŏ, mơ̆ng Mi. Gơmơi mă ih, gơmơi dŏ hiăp gơmơi mă ih. Yua tlaih laih. Pơ ƀing Việt Nam lĕ gơ̆ lĕ mơ̆n dah gơ̆ pơdah rup mơi mơi djai yơh. Sa lĕ ƀu an toàn ôh, mơi pơdah pơ mơi gơ̆ đa công an anai, đa an ninh bí mật anai. Ƀing ñu cung cấp thông tin kơ mơi. Kơ tơlơi hơget mơ̆ng tơlơi truh ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu cung cấp abih. Tŭm čô ngă bí mật xã, tŭm čô ngă bí mật huyện, tŭm čô ngă bí mật tỉnh, mơi ƀuh. Bơ tơdah mơi pơdah thông tin ñu thâo anăm ôh pô anai cung cấp. Yua dah ñu họp nội bộ ñu lĕ ñu hmâo khoanh mông laih. Ñu lĕ pô anai anăm thâo pô adih, pô adih anăm thâo pô adih. Dah tiết lộ thông tin ñu anai lĕ brơi đuaĭ ra khỏi ngành, thì soh tơlơi phiăn mơ̆ng Đảng Cộng sản. Yua anŭn mơi mă thông tin rất kỹ càng biă mă, kơ tơlơi pơhing Yuan pia thông tin, Jrai tơlơi pơhing, tơlơi pơhing, tơlơi hơgŏm dăp kơ ñu. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mĕt wa khŏm dŏ ih hmâo hmư̆ laih, tui kơ mơi ră ruai. Brơi ih ruah mă ih pô. Ih tui tơ tui kơ djơ̆ anŭn kơ tui, anăm tui pơplă tui plĕ tơnap ih, yua dah ƀing ih lĕ găp ih dơ̆ng tơ ƀôn sang, ih dŏ pơplă tơngan arăng. Yua hơget ƀu djơ̆ ôh tơlơi ih ƀing Yuan anai lĕ ih thâo. Yuan ñu ƀu huĭ ôh ih phao, ih ñu kơ huĭ lĕ ih hmâo tơlơi kơtang, tơlơi thŏng rơpŏk ih ƀu huĭ. Či ƀơi ñu huĭ anai ră anai mĕt wa. Ñu huĭ mơ̆ tơlơi pơmĭn kŏ dlô ih dih ñu huĭ dih. Ñu ƀu thâo, ñu ƀu thâo năng ngă ôh, ñu ƀuh ih. Ñu hiăp tơm ih. Ayŏng adơi hăng ñu ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu pha ria. Anŭn kâo hluh mơi dŏ anih trại Nam Hà dih. Ñu lĕ djăp yơh mơi ngă kơ gih ñu lĕ. Mơi taih taih laih, mơi krư̆ krư̆ laih anŭn ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng kŏ dlô gih mơi thâo ƀuh ôh ñu lĕ. Mơi blah hă mơi thâo hă ih ƀuh yơh. Anŭn ñu khuyên kơ mơi anai, hmâo mơ̆n kơ ñu yua cán bộ nam, quản giáo nam, anăn ñu nam, sĭt nam, nam hăng cảnh. Ñu lĕ gih dŏ ƀơi anai, gih dŏ ƀơi sang krư̆ bốn bức tường gĭt gih kiăng pơdŏng hă mơi ñu lĕ. Gih ƀuh sai gih huă ñu ƀơ̆ng yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kơ ta. Tơ gih tloh hĭ mơ̆ng tù anai dơ̆ng ñu lĕ. Gih lĕ pơ sang. Ih đuaĭ čar rơngiao ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn tơlơi dưi kơ gih ñu lĕ. Djă phao tŏ, djă anŭn blah Hà Nội tŏ mơ̆ tơlơi gih blah ñu lĕ. Gih hmâo tơhan kơtang gih blah ñu lĕ. Ră anai gih ƀu dưi ngă, bốn bức tường gih ƀu dưi ngă samơ̆ ta lĕ kơ ôh. Ƀuh. Yuan ñu ƀuh laih tơlơi pơmĭn ta ƀuh yơh. Khua Yuan ta tơlơi ƀing ngă bruă kơnuk kơna ta mơ̆ hiăp kơ mơi anŭn. Hiăp ƀing mơi ƀing ih Krĕč anai. Lĕ Ma Tương anai, Blang anŭn. Lĕ lu ayŏng adơi lăm kŏn. Ih Vô anai, kâo yap mơ̆n tơm ƀing ñu mă krư̆ anai anai. Tơm ƀing dŏ pơrơngiao kâo mă yap ñu. Hmâo tlâo čô anŭn, ƀu ƀing khŏp mơ̆n anŭn dŏ bĭt pô trại. Yua mơi dŏ anŭn trại anŭn kơ anŭn, trại Nam Hà. A1 mơi dŏ. Yua trại C, trại A1 mơi dŏ. Kiăm čư̆ anŭn mơ̆ trại anŭn lĕ arăng krư̆ prăng đưm mĕt wa. Kâo dŏ mơ̆n 10 thŭn. Nao krư̆ Thái Nguyên dơ̆ng. Ƀuh yơh. Dŏ mơ̆n anŭn, 8 thŭn, nao pơ Thái Nguyên 2 thŭn. Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi pơhrăm ta anŭn lu ta ƀuh Yuan ñu huĭ kơ ta. Yuan ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi anŭn dih ta hiăp ñu ƀu huĭ kơ ñu. Tơlơi dưi kơ ñu plah tơngan lĕ. Ƀu hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Gih anăm ngă kơtang ôh. Tui gih ngă ta ñu dŏ plah tơngan ñu hiư̆m gih ngă. Anŭn tơlơi kơtang ta ih lĕ brơi ih tơyua mơ̆ng tơlơi pơmĭn anai. Hiư̆m pă ih kiăng ngă kơ ñu. Ih tơ pơmĭn yơh. Ih lăng arăng hiư̆m arăng ta hiư̆m ta, anŭn kah ta tui ngă. Tơpul kơ mơi ruă rui lu wăt lu wăt. Ta kiăng ngă hma. Ih khŏm tơbiă anŭn pơtlê kah ih thâo čoh hma ih. Thâo djuai mdê ih, thâo čŏng rŏk ih anai, thâo čik rŏk ih anai, thâo pla pơtĭ kơtor ih. Pơ ih dŏ pơ sang anai hiư̆m ih thâo lĕ. Anŭn anai tơlơi pơhmutu, kơ tơlơi Yuan ñu pơhiăp brơi kơ ta ta ƀuh ta dŏ. Tơlơi phao ñu ƀu huĭ ôh kơ ta. Ih dŏ thŏng rơbŏk ih koh ñu mă krư̆ ih. Lăm sa čô ih rơbâo ñu hiư̆m ih năm, pơ tơ ih thâo tah. Tơ ih sa tang anai yơh. Ih ƀu thâo. Ih đuaĭ pơ čư̆ ñu nao pơ čư̆, ih ñu ƀiă ñu nao ƀiă mơ̆n. Anŭn ñu iâu chiến lược. Kơ bruă Đêga brơi ta răng. Ră anai lĕ mơnuih ană ƀôn sang, ñu ƀu dưi ngă sa mơta. Kơnơ̆ng ñu mơdah đĭ đôč, kơ tơlơi arăng ngă sat kơ ñu. Pơ kiăng ñu ngă anai hiư̆m pă. Tơbiă mơ̆ng ƀing pơngao ñu dưi pơdah đĭ. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng, tơbiă mơ̆ng tài chính mơ̆ng rơngiao mơ̆n. Yuan pia nguồn nhân lực. Hơnai Yuan ñu huĭ mă kơ tơlơi nguồn nhân lực anai. Ih ƀuh riêng kơ prăk Noel đôč anŭn. Yua tiar rĭm jưh hrơi Noel, yua tiar djăp sang tăm huĭ prăk mơ̆ng rơngiao pơit. Ih ƀuh. Tơdah hmâo yua prăk čar rơngiao tăm hiư̆m pă, mă yơh. Ñu lĕ prăk anŭn yơh yua hăng tơlơi gum gôp ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Prăk anŭn yơh ñu yua hăng tơlơi gum gôp pơrŭng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tui anŭn. Sa ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ khăp amĭ kơ khăp ama, khăp mĕt kơ wa kơ tơdeh kơ khar. Gơ̆m ĭt đai 1 triệu, 2 triệu anŭn mă mơ̆n. Yua kơ lĕ, ñu lĕ prăk anai yơh, prăk mơ̆ng rơngiao, sĭ yŭk ñu lĕ, ơ ƀuh. Tơlơi anŭn ñu huĭ. Hăng ñŭt anai prăk, hăng ñŭt tơlơi pơmĭn, dua, prăk dua mơta anai ñu huĭ ană ƀôn sang ta anai. Ñu ƀu huĭ kơ anŭn, ñu kăn huĭ phao. Phao yua ayŏng adơi ta ngă ñu ƀuh lĕ mơ̆ng đưm đĭ ƀơi. Mơ̆ng djai ñu tơpăn čô đôč djai ñu. Hiư̆m pă, anŭn mă tơl tơm hơtuh tơm lu čô. Ka ƀu tơ̆ng ôh ñu pơnah pơtlê djai pơ ia dih. Tơ̆ng ñu dŏ hơdip ñu nao krư̆ anai. Ih ƀuh yơh, tơpăn pluh tơm lu čô. Anŭn kơ ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ mơi mơtă mơtăn tơlơi yet lĕ kơ Yuan anai lĕ abih bang bruă ta brơi ta thâo mưn pơñen abih bang hơdră. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ mĕt wa khŏm đôn ah khăp iêng hăng tơlơi mơthưr brơi ană ƀôn sang ta djă kơjăp. Kơ tơlơi mơi yet lĕ anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp iêng.